Because I called this guy out. I even tagged him with the video I did. I think it was 2 years ago, or some thereabout. Say, come. Now you want join this guy, this woman take scam people. Visa Guinea, person never fit do visa for herself and her husband. Now want do visa for others. Even the guy wey she scam 1.7 million, that one dey cry. The period wey I go arrest her for Nigeria. Now that boy take run come station, "Auntie, help me. Auntie, help me. I'm frustrated. When I sold my land, the only land my father left behind, I sold it." Could not do nothing. On top of it, she will be threatening them on top of their money. To tell you how heartless prophet like Grace can be. Wanna listen? Egbe don gas o. Two, she come say she don return almost 100 million give people wey come from me, wey their visa no work, abi na something. Then he say if the people wey don come from her side na 50, e don return 45 money give people. 45 of them, e don return their money. If the people na 50, then you say na me tell you, make you sign me, make the business for boom. So why I tell you make you sign me? So I tell you make you dey collect money from people, then make you no dey answer them. So I don't know how many mouth you get, but I want just to let Nigerians know that mama na mama is threatening me. She's threatening me. Make una know, anything happen to me, na here na dey threaten me. I don't want to talk too much. I want make you watch the video. Good morning, good afternoon. Now, MC, you're not crying out say they threaten you. After una don collabo, chop people money woto woto. Una don use people hard-earned money take enrich una self. Una dey hear say people wey fall victim now, they are more than 50. Some 7 million, some 3 point something million, some millions upon millions. Prophet like Grace, they gabalize, they tell say na so he buy baby things full house. Na so that house wey she build, people money. Her ex church member, online member wey she get before, she's finished their life. She scam them some dey 18 million, some dey 7 million, some dey 36 million. Different, different money wey she scam people. Now she take build the house. My question is, what will it profit a man to gain the whole world? At the end of it, lose your soul. Prophet like Disgrace, wherever, however you take get children, which is just matter of time, the thing go still come out. Mo leave that one aside. That one no be actually my business. I know how desperate you are. I know how you dey discuss with me. Say, "Ah, mommy love, I want do this one. I want do this one. I don go make arrangement for here. I don go make arrangement for pikin matter." I know that one. So me, I no be outsider for that one. That one no really concern me. These days, market to buy pikin dey. Na your money kill am. E no concern me. It has to be plenty because of mommy love. So because of mommy love, eh, na? The pikin has to be plenty. The other day she come and say, "I am tired. I am tired. They no dey sleep. I am tired." People begin advise her, say, "Oh, don't say you are tired anymore. It's children. You don't have to say you are tired. It's God gift. You don't say you are tired anymore." I say, "Hey." Why you no buy as you fit manage? Why you go buy half dozen when you know say, one pikin, the stress no be here, not to talk of half dozen for that matter. Auntie, no tire. Carry your cross, oh jare. Carry your cross. I fit shout to impress social media. Now you make am plenty. You wan break record. Yeah, people dey wey born 12 at once. Wey be say na IVF. People dey wey I even post some of those video. 12 babies at once. Sister, you no break any record. You know your own take come about now. Abi I no come here for that one though. I no fit shout. Anyways, MC Flexi. MC Flexi, una don succeed. Na now you dey cry out. You wan withdraw your hand comot. Na now you dey cry out say, "Ah, Nigerians, forgive me oh. Nigerians, forgive me oh." People wey she scam, she no gree return money oh. She don lie say she return money, blah, blah, blah. Be wetin, which kind language? Na China you speak just now, be na wetin? Na certainly not Spanish. Na China, be na Pakistan you speak. I no understand. You say you use children tire person, na why? This my Joy God there. Oh, you too much. You understand? It has to be many like sardine. Half dozen. He have to impress Mommy Love. He have to, you know, social. May God not let me go for something that just to impress. No, no, no. I go for what I want. I don't go just achieve things to impress. At the end of the day, Odumadu body. Sister say, auntie say, I am tired. I am tired. People have not slept. Oh, the one not sleep, two sleep, three not sleep. Carry your cross, oh jare. Ah, I don't understand. Eh? But now people want fall victim because of a lot of women are desperate when it comes to childbirth. A lot of women are really desperate. Women that are really in need of child, if you even give them shit, make them chop, they go chop am. Even Grace was like that. She was so desperate. The desperation not be here. That's why she low down, put her plenty, put her half dozen because Mommy Love, I must impress her. Not because of me. When you know say you be dada, go because of me buy combo. You no go because of me buy combo. Just for you, because I never send you. Now you sabi. Eh? What important? God don do my own for me. God do other people own for them. You will come dey go out of your way just to prove a point. You are on your own. I don't see you. That's just the truth. I don't even notice whether you exist. Truth be told. People like us now, grandchildren we dey wait for, not be now, I come dey look for. Doctor, put am. Doctor, yeah, top am, top am, make it low down. Am I when she not even load? Load not dey. We not, she know as she take come about. People wey get around, they get around, they look those children way. I don't get eye. Some people don't carry eye, don't they make use of her. I don't get eye, I don't go look those children way. Ah. I beg go. I have this shot. Mommy Love, pin, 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 pin your mouth. Now here you go dey. When dragging go start, when truth go dey fall out for social media. Now here you go dey. Mommy Love, even though say you know it's social media thing not be your thing again, you go find time. Those wey say find time, take dey address this one now. That's all I have to do. That is all. That is all. Now here we dey. When monkey go go market, he no go return. So, MC, please, guys, thumbs up this video. Help me to thumbs up. I'm not seeing comments on this video. Funny enough, I no dey see comments. Eh? I no dey see comments on this video. Una no even dey encourage person sef. I'm not seeing no comment on this video. Eh? Maybe na Happy New Year. I can see if I like. If I not even like the Happy New Year, I shout out for inside my house and that's it. I don't need to come tell us for social media say Happy New Year. I don't get time like that again. I don't get time. You get why? I mean, not so go. I'm go for. No, I hear that word before. Ah, Arewa. Things are going on. Great things. So as I was saying, my lovely, amazing people, oh, Prophetess Deborah. Is it the one I know? Because the other name, I not can't know that one. No. The last name. Mama, is it you? If it's you, I greet you. Oh, better greeting. Correct prophetess. Joyful Joy, I greet. Oh, my darling. Good evening, my love. You are welcome, oh, Prophetess Deborah. The woman wey dey see, wey no dey guess. Wey no dey guess. The prophecy dey accurate. Some people that guess, they dey guess, oh. Ah! Prophecy wey they see, wey they wash eye, wey they use Igbe spirit take see, and the one wey God reveal to person, not be the same. Igbe spirit revelation. And he said, "Na me, beautiful woman, thank you." Oh, I say I been another person because of the last name. Sorry. So you're welcome, prophetess. That is it. Oh, make una come listen. Prophet like Grace say she don return more than 100 million give people wey she scam, which is a lie. Which is a lie. Na MC Flexi, partner in crime, come reveal say na lie o, na lie. Few people now you don return half half payment, half half money for. And funny enough, this woman go collect, just the way she do that boy, she scam 1.7 million for Benin. This woman go collect passport, collect everything wey dem dey ask if you wan do visa. Go collect the requirement from them. Go also fit throw away for one corner for her house. E go begin post them after e don collect money. E go begin post them. E go begin post them. E go begin post them. The next thing, then if those one come dey impatient, say, "Ah, you promised me 2 weeks. You promised me 1 week. You promised me 1 month. My visa will be out. How come my visa is not out?" You go just kukuma block them. So, okay, this one don tire to wait. You go kukuma just block them. You go block them everywhere, which is not nice. It's not nice. It's not nice. Prophet like Grace. However, you claim say you born six children. Evil no good. However e take come about, that one no be anybody business. Na here we go. Na here we go dey. The truth go unveil. We dey here. No hurry in life. No hurry in life. But look those children, even Deborah, when they rape you, you come born. Armed robbers rape you, wey you take born Deborah. Look at Deborah face, your daughter. If somebody dupe Deborah, will you be happy? All those one now wey you dey call six triplets, as I been a six kinikwa, kinikwa, half dozen. If people frustrate their life tomorrow, when you know say you know how much you take buy them, no be small money, will you be happy? The only pikin wey God give person free of charge, you no spend 1 naira. As I dey so, I never spend 1 naira for pikin before. Me no even dey know before I know. Time, na God dey run that one o. All God, all praise to God. Not because say I holy pass, I too good, na God dey do am for me like that. No, na by His grace. I no even, before I know, I say, "Ah, body don dey give me a symptom of pregnancy don dey come." I say, "Ah, I don get belle again o." Na so God take dey do. I no dey spend 1 naira put. If person wan still make a wrong attempt on one's child, e dey pay person. You no go permit am, not to talk of the one you use money, you buy. Anyway, beg, well, yeah, you bring am, you bring three, help me bring two, carry belle, bring. You spend a lot. And these are people hard-earned money you use to achieve those half dozen of whatever you call it. But if somebody hurts them tomorrow, how will you feel? How will you feel? These are people, children you are scamming, as if you don't really care. Their hard-earned money, they work hard for it. Nobody have a tree at their backyard where they pluck money. Everybody work hard for their every dime they make. They work hard for it. Why are you this heartless? Prophet like Grace, why are you this heartless? If person don't want to talk to you, you dey want make person come talk to you. Why? See this shit wey you and MC Flexi dey drag body now. People like us, we talk. Even though me not even dey active for social media again, I will talk. I just take my evening shower now. I find this video now. I say, what? I will talk. I go drag you because I am a, oh, mommy love, calm down. I be freedom fighter. I be advocate. I be voice to the voiceless. But funny enough, these people, on the other hand, I would say they deserve it. But on the other hand, they don't deserve it. Stop hurting people's children. Prophet like Grace, stop hurting people feelings. Stop frustrating lives. Stop putting people through pain. You know what it takes to gather money, and you have a plan for that money to say, "Oh, I want to travel out. Nigeria is hard." And at the end of the day, people will just put that money in your hand. The money go just enter voice note. Shift my standing back so that if you guys can hear me, that would be nice. Mommy love now, right. Oh my God, network, allow me now. What is this? Eh? May I cover my body well, jare? Please, can you hear me now? Please, guys, thumbs up this video so that this network can be stable. Help me to thumbs up, please. Oh, may I talk from here? What to do? Help me to thumbs up the video, guys. Thumbs up, thumbs up, thumbs up, thumbs up, thumbs up. I will need to stand up to play this audio. So let's listen to Grace, Prophet like Grace, make video for MC, and 1 hour after, she quick go delete am. She quick go delete am. After lies upon lies upon lies, that's to say 50 people, 50 people, imagine 50 people bringing millions into this woman hand to do visa. At the end of the day, she scammed them. Imagine amount of money that will be that. In those 50 people, there will be family that want to japa from Nigeria. Maybe with wife, children, that will cost maybe much, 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 much more millions. Much more millions. This woman just scam them just like that. At the end of the day, the partner in it, they are not dragging them. He's not dragging her. He's not dragging her like generator. Can you imagine that? This network, eh? If e better for you, make I know why. This one I dey stand up so. If e better for this network, make I know why. Make I know the reason why. Make those people go report her to VDM. She will learn the hard way. Do you understand? Okay, make we listen to the audio. The network is really something else. Thank God say I no get where I dey go tomorrow. Everybody. This matter, I have to really follow it up. I no dey for social media stuff again like that. But this matter, no. I want me to toy. I will create time for myself to address this matter very, very well. Very, very well. Wanna listen? Let's play the video. Sorry, I will be standing, guys. I'll be standing because the network. Eh? I hope una no dey see anything. Let me organize myself well because I just bath. I'm actually by you where you know. Nipo ebe do I show a live video, you know. You know what I mean, you know. All right. So let's go. Afternoon, good evening, everybody. My Now, Prophet like Grace, dey talk so make una listen. When she do this video, the partner in crime say he quickly delete am after 1 hour. Me, I never see the video. But it's like this one has come smart. Quickly go download the video. Wey come take put for a video to address disgrace. Many video dey, but I don see about three to four video. And I'm going to analyze all those videos. Or even the one wey one woman take talk, me, all of them, I'm going to analyze it. Tag me, oh, if you come online. Okay. Mama, are you not following me? To You no dey follow me? You supposed to get notification now. Me, I dey tag, I pray make I remember tag. I no go remember. To everybody worldwide that I really need help. I saw the video that MC He said she really need help. Help of what, madam? Help of what? What type of help do you need? Prophet like Grace. I mean, put the disgrace. What help? After scamming people, money worth more than 200 million through fake visa. What help do you need? You want to start your talk now. You say you need help. So now you scam people now. We come see help you wey be scammer. Unto wetin? Which area you take need help? When you say you need help, your talk no dey in line with each other. You want start to dey talk now. You say you need help. How? In what way? In what area do you need help? Make we come deliver you. Make you repent from scamming people. Or what help do you need? Let us know. You need deliverance. So that people money, you no go use that to enrich yourself and putting people in pain. Is that the help you need? Oh, yeah, yeah, yeah. I can't, I don't want to shout. But I can't just, the thing dey, no, no, e dey annoy me. It's wrong. It's wrong. Scamming people of their hard-earned money. Everybody dey manage. Everybody dey manage. Prophet like Grace. Everybody is managing. Why do you always scam people to refill your own? Why? Repent now. You no dey fear God. Repent for crying out loud. Make I kneel down beg you, small girl, I senior you, I no fit kneel down beg you, Grace. I cannot kneel down, e go be curse on your life. Eh? You are just 42. Now, October 1st, you complete 42. I no fit kneel down beg person, small pikin. I no fit. What is all this? Brother, Bible say, be your brother's keeper. He say, let brotherly love continue. Grace, why you no get heart of sympathy? Your money no reach you. Why do you all have to scam a lot of people to enrich yourself? And you come dey do gabu, gabu, gabu. Like say they never see your type before. Eh? Whereas people sweat. How you take dey sleep? How you take dey sleep, disgrace? How do you sleep at night? With all these things you're doing to humanity, how do you sleep? I don't understand. You get mad though. Eh? You dey come out that day say, eh, na so clinic scam you. Na so dem scam you. IVF journey part 1, IVF journey part 2, IVF journey part 3. No be scammer you be? No be scammer you be? Those doctor wey you claim say dem scam you because IVF fail upon fail. Are you better off? Are you better than them? See scammer dey come out dey say clean IVF journey part 1, IVF journey part 2, IVF journey. They are scammers. Come, I will take you to my clinic. Come, I will take you to my doctor. Oh, she go scam una. I say tomorrow, if anyone cry, come out, go buwa. Me, if that IVF stuff, she don dey use am take dey stand scam people. Desperation don take over una. Una no go suffer. Find, make a research of how to go about you having your own children. Na Grace scammer, because you don pack half dozen from nowhere. Come take entire social media just to scam the desperate women that are hungering for their own fruit of the womb. You no go take. And since in life, if you want overspeed, you go come at the end of the day, you go come back to square zero. So you'll be starting all over again. You no go take am easy. Make you make research. Disgrace wey no know A, no know B. Star Clinic check. Now I come show you road how to carry baby. Eh? No be juju be that. You no see say you are going on a long thing. Say na armed robber car you wan enter. Your mind never tell you. Say na armed robber car you wan enter. You when by the time she go use fake clinic, fake doctor take scam you finish, you will come back to square one. Even if God even give you the baby now, money take buy napkin. No be napkin dem dey call am. Dey hear me so? You no go see money take buy common napkin. You no go see. By the time Disgrace will finish all those desperate women that want to carry their baby, I'm not against it. May God bless you with the fruit of your womb. But no go enter armed robber car o. Disgrace na armed robber. I no wan call her Disgrace. Prophet like Grace na armed robber car. If you enter, Oyo for you. Oyo na your name. Oyo go become your name. No be even joke. Na visa matter na im come am so. Even she don dey use the IVF take dey scam them woto woto. Those one don soon cry come out. It's just matter of time. But if they cry come out, we go beat the journal. Me, those people, I go beat them. As I dey, if I go even beat Disgrace. Am I back? It's like I'm back. We'll just manage. We'll just manage, guys. I'm really sorry about this. I'm really sorry. I want this phone I use. I normally don't use this phone. I won't use this phone again. So it's the phone. It's the phone I use. My network is bad, guys. I know. I know. Na the phone wey I use. The house network, the phone network dey fight with the house network to connect. That's why it's like this. So next time we use this phone again. I normally don't use this phone. I don't know why I choose to use it this evening. I don't know why. I don't know wetin make me even use am, because na my phone network, outside network, na dey drag with my house network. Why be say dey reconnect? Na the phone. It's my own mistake to use this phone today. It's my own mistake. I don't know why I choose to say, okay, na this phone I want use. I don't know why. Anyways, are we back now? Na phone network. Network I dey use if I dey outside. Na dey fight house own to connect enter. No, they are not flagging. No, no, no. Na phone net, na my outside network wey I dey use if I dey outside take dey get internet. Na dey fight house own to connect. That's why the breaking transmission dey occur. Bobby love. Hey, breaking transmission. So let's just listen to Prophet like Grace. Okay? Since network dey zwọ, maybe if I finish this one, I go come back with another phone, with my normal phone wey I take dey live stream. Normally I no dey use this one. I don't know wetin make me use am today. So I will come back so we can enjoy it very well. I will come back even though it just maybe it might be late because I have to do some calling, telephone calls. Yeah, I'll maybe 1 hour. I don't know. Let me finish this one first before I think about that. So now we listen to. Sure. I contacted MC to be my ambassador, but he asked me to sign him as my ambassador. Yes, he said, when I sign him as the ambassador, it will make the business be more grow. He asked me to do that. You hear wetin Prophet like Grace talk now? He say first she contradict herself in this talk. First she say she meet the MC Flexi, whatever, Aproko, whatever. He meet am, make e be her ambassador. On the other hand, she come also talk say na that one come meet am, come tell am say he wan be her ambassador so that e go make the scamming business boom. E go make am make people for rush enter, fall victim, make dem see plenty plenty millions chop. You see am? And na him go me. I feel I no know this guy. I no know this guy. I no even wan know am for my life. But I go vouch to say na Disgrace go meet this guy, go entice am to say, help me do publicity, do advert for this fake visa agency wey she don dey announce without being told. Then the guy even talk am for one of his videos say e dey dash am money. Yes, those one na way to entice am. Why Disgrace now dey talk say this boy betray am? Because if she feel say the money wey e dey dash this boy, if those people wey dey chop money through this fake visa, so if they cry come and this boy, as he dey block them, this boy go also turn back on them to say, abeg, una money don go, e don go. But as that one now come dey call Disgrace out to say, ah, return these people money, visa you no do, nothing, nothing, no evidence of say you even submit any visa for anybody. Return their money. Disgrace now take call this guy say na betrayer. Just imagine the mindset of this prophet like Grace. Just imagine how terrible she is. Make we listen. That is number one. Number two, but he asked me to sign him as my ambassador. Yes, he said when I sign him as the ambassador, it will make the business be more grow. He asked me to do that. That is number one. Number two, he's no longer my ambassador. I've said it before. It's no longer my ambassador. Person wey no even pronounce pidgin English, no complete for him mouth. Prophet like Grace no fit spell him name. E no fit. Na him people, na him dey do visa agency for people. Person wey no fit read eye, e no even fit pronounce something. If you write comment now, say make Grace, as my darling write, yes o, come back, make we hear well. Disgrace no, I no wan call her Disgrace. Prophet like Grace cannot read and write. That's why I ask people, like, I wonder say people no get eye for head. At least when you see somebody, you could know if they are capable. You will be able to tell if they are capable of some certain things or not. You just entrust your money of japa where you gather set things, entrust her on a zombie like prophet like Grace. A stark illiterate wey no fit read and write. No be juju be that. I don't have problem with him. But if he said he want to have problem with me, I will be ready for him because I've prepared since last year. He said, I don't, prophet like Grace said, I don't have problem with him. He's referring to this guy on the screen where they collabo, scam a lot of people money through visa, fake visa agency. He said, I don't have problem with him. He said, but if he have with me, let's see what he's going to say. He said, then he said, I have prepared since last year. Disgrace, wetin that one mean be say Disgrace, prophet like Grace know say one day go cast. So he don kukuma prepare down to say if he gas, he go use this boy take shine. He go use am take shine. He go even put allegation. In fact, how they take share the money, but even though say na maybe na 1 million or 2 million or 3 million this boy chop for inside, he go even talk say na 500 million. As the potopoto dey rub Disgrace, all these people wey scam so, Disgrace go drag this boy follow body. Two of them go enter mud together. That is it. That's why it's wrong to even associate with people like this. That's why when I discover, I beat am comot for my body, say, ah, because I don't know her before. I know her through telephone. This is a bad, if somebody like this na stain. I just watched the little guy video now. Okay. Na stain. Faith, Faith, you are welcome. Na stain. These kind of people now, they will bring you shame, public shame and disgrace. If you don't know on time to detach yourself from them. E be like say you don go off, come back, oh, make we enjoy am well. As the network is correct, so no be stand I stand so, I stand now, I no fit sit down again now. Emmanuel Victory, you are welcome, my darling. Make una listen. Overlook things as a mother. He say you overlook things as a mother. Which mother? Mother wey dey busy dey scam people money, take dey enrich yourself, dey gabu say you too much. A real mother don put tears in other people's children face. A real mother don cause people pain by scamming them of their hard-earned money. A real mother will not act like that. A real mother will not believe in, a real mother believe in their strength, what they can acquire, not by scamming, doing 419 to put people down, to put people in pain, to put people in frustration, to reduce people to nothing. Because you have taken what belongs to them by trick. A real mother does not act like that. A real mother will think about, oh, let me sow a good seed so that my children will reap good seed. Because the Bible says that if you do evil, he say you go pay am back to your fourth generation. A real mother will sow a good seed. Prophet like Grace, which seed are you sowing? A seed of pain, reproach, a seed of tears, seed of curses. People curse you every day. People you put in pain curse you every day. People that are sick that you tell them you want to do spiritual work for them, you will tax them money. At the end of the day, you will not do no shit for them. It's curse they curse you by every day by day. Na curse they curse you. So that bad seed you dey sow. A real mother no go sow bad seed knowingly. A real mother no go knowingly sow bad seed into people's life and feel like she does not care. A real mother will not do like that. A real mother will think and say, it's not all about me. What about my children? Let me sow good seed so that my children will reap good seed in return. That's how good mother think. Prophet like Disgrace, you dey hear me so? Make una listen, my lovely people. Last year, but I just need to overlook things as a mother. I signed MC as my ambassador for my company, Mama na Mama Life Changing Travel Agency. I'm an agent. I use vendors to do my job. You are an agent. Agent wey never step her foot into Europe country. Which kind of agent? Scammer. Which kind of agent you be? No be you wey I know. Prophet like Grace. No be you wey I know again. Abi another one remain for inside for somewhere else. Agency. When prophet like business cast, you enter agency. You wey no even know I, you no know A, you no know the direction wey they take, how visa even dey go. You have no idea. You dey scam people. You go create banner. You go create a wetin call all these things. Take dey deceive people. The gullible people on social media, you dey scam them wey no know your story or wey know wey mumu foolishly fall into your scam. Which agency you be? You. You no know how many times you cry to me when you and your boy apply for visa two times, they deny una, so una no qualify. You come dey complain say hotel where you dey, una don too spend money, money don finish for your hand for Lagos. Automatically overnight you turn to agency because you dey look for people wey you wan chop. You dey look for people wey you wan chop. People sweat, curse dey follow am o. No be to carry half dozen, so say I bought half dozen. Wey we know wetin dey. No be like that o. But will you live to eat the fruit of your whatever? Those children wey you buy with lot of money. All these people wey you scam so, their money join wey take buy these children. Wey you dey sample, wey you want to prove a point because of mommy love, like say I send you, I send your papa. I pray make I even send you. Better people wey dey do wetin genuine, wetin pure. They never send them, not to talk of you, Agabagebe. You wey be say your way not pure. You not clear. You can do arrange everywhere. Go reach pikin, you go do arrange join. Arrange for every area. The other day she come and say, na so the husband sperm is so good, is so nenemi, is so nenemi. Na so she dey prepare special thing, make the husband dey eat, make e dey drink. Women, if you want to know, drop your number. You go begin contact them now, begin dey say, oya, bring money. No be your husband medical this thing wey dey inside my phone, you dey forward to me, wey get low sperm count. Now you dey pray, ah, this social media is deceive too much. Deceive too much. Deceive too much. Husband, you dey cry say get low sperm count. Now you dey praise his sperm. Now say, yo, it was super good. Yo, he made tututu. He made tatata. Really? You forget. You want whine them for social media. So that make them for fall put well well. Swear. Say na oje for sperm. And oje for sperm dey any of those children body. Swear. Ah, Jesus. Social media. E good. Those wey mumu dey deceive them well well. E good. Na their problem. No be even my problem. It's not my problem. When maga fall, guy man go chop. But prophet like Disgrace is not good. You are not sowing a good seed. You are not sowing a good seed at all. You are not sowing a good seed. Remember. Remember, you get daughter. Make I leave those half dozen because you understand. Make I put them aside because to me, you understand? But at least Deborah wey be say armed robber rape you, give you belle, take born. Consider future. Consider her future. She never marry. She's 25, abi 26. This bad seed wey you dey sow now, you think karma will not catch up with you? You think karma will not catch up with you one day? Karma no dey misaddress o. That's why you must sow good seed as a mother. That's why you must sow a good seed now while you are alive. Ah! When we listen, lovely, amazing people. Emma, and Amaka, so many people. Amaka said, "Mommy love, so you hear that too?" Yeah, wetin, my darling lady. Wetin you say I hear? That come through MC, that submitted. They submit, not that they did not submit. How did they submit? Then you ask them to bring passport. You ask them to bring this. You ask them to bring that. They will not submit it to you. Na be submit. Disgrace. I no wan call you disgrace. Why you dey enter my mouth? Prophet like Grace, swear. Say you get any visa, this thing wey you dey go submit their passport after you collect money for their hand, swear. No be as you do that boy for Benin. After they give you their passport, you throw am for under pillow. You collect money, then you dey give them empty promises. Swear say you submit anything. When you dey say they submit, is there anyone you take to embassy to go and submit their passport? Is there anyone? No be you dem dey send am to, they'll send am through wherever, how do they call it? Through post or through dispatch, what, I think they call it dispatch in Nigeria. When you go give taxi man, you go deliver am, you give am the money. Dispatch, I think something like that. No be so you still dey receive their passport. You go collect money, throw away their passport for one corner. Na be you submit. Na be you submit. Disgrace, fear God. See, God is patient. See, na so fire burn you. God is patient with you. He dey give evil people long rope to see if they will change their evil ways. But you, you no get conscience. You don't want to change. You don't want to change. Until God judgment will truly come upon you. Then it will be too late for you. When God wrath and judgment, people tears start manifesting in your life and your household, then you will now know that it's too late for you. By then, it will now be too late for you. Because wetin dey do people children, people, God children all over the place. It's not good. Money not easy. Money is not easy. You no submit nothing. You no submit nothing. As you do that boy for Benin, na so you dey do all of them. You dey do visa. You never fit do your own visa. Make you take comot for Nigeria. Come on, Italy for here, you never fit enter. France, you never fit enter. No Europe country you don step on, but you are busy scamming people with fake visa. Say you be visa agency, whatever, whatever. Fear God o. Fear God. Oboa dey dagbe. Ones that support Prophet like Grace. Oboa, as you see as your partner in crime, una dey drag body so. Oboa da, hand go meet you this time around o. No let me come out for you o. No let me. Half dozen, you see say I no mind you. You dey think say your mind, as you say all those Monekia and Baekia, make dem come dey do, I say, see all this one. Dem no know you the way I know you. Una no even get friendship una dey do. Una no get friendship una dey do. Na me know you. Na me know you. Na me you fit open up to. Na me know you. Dem no know na eye service friendship una dey do for outside. That one I wan talk. He say the friend wey he thief o, he don born half dozen o. Na say, so you know say you thief friend. The friend no bale nada. The so friend wey you think say you thief, e no important. Na scammer, na thief, na useless thing. E dey bring tears to people. E dey bring pain to people. Na better friend dem dey lose or say, hey, yeah, but yeah, which friend? Person wey be say go dey use your own bitterness dey affect your own happiness for your life. God forbid. Imagine. Said that their visas was denied. Can you prove evidence that their visa was denied? Did you even submit anything? No be the money you dey after. No be the money you dey hunt from their hand. Did you even submit anything? Not to talk of say the visa were not denied. Did you even submit nothing? When you ask them to bring passport, make no be like say you no demand for their passport. You carry am throw away for corner. You collect the money, use am to enrich yourself. Which visa was there? Can you bring evidence that any of them visa, evidence that they were truly denied? Can you bring evidence? You even submit anything? Did you submit any of their passports for even, you know, apply for any visa for them? No. Can you bring evidence that will prove that yes, you submitted all these people passport for visa, that it was actually denied? Can you prove it? Can you prove it? It's the money you are after. That's what's your concern. That's all you concern about. The money, the cash wey you no work for, wey you wan chop, wey go one day, one day, every day for thief, one day for the owner. You think say all those people tears, God no dey see am? You think say all those people lamentation, and they lament, they complain, they say, "Oh God, why me? I don say everything I want." Go put for 419 hand to take, go put money for 419 hand, no, unknowingly. They be wan japa, they come carry money put for your hand. You wey be scammer so. You wey fit use Bible take dey scam people money. Na visa, you no go fit take scam them. Na visa, you no go fit take scam them. I don't know why people no dey wise. I don't know why people no dey wise. Eh? Please, guys, thumbs up this video. I'm not seeing your comment. Thumbs up, thumbs up, thumbs up, thumbs up. Help me to share, guys. Eh? You no even submit for them, not to talk of say that they deny nothing. Eh? Money back. Ah, no, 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 no. Because I said it that if they deny you, not only MC people, if they deny you, I will remove office charge and some few other things and refund the rest for you. Not that vendors Just see the trick. When they deny you, and according to this guy wey talking just now, another video I will play later or tomorrow. Nobody was even approved. Nobody got any visa. 50 something people wey come through the so-called MC, the one wey come through her, through social media, no one even got anything. No one. See wetin she talk here now. She say if they deny them, she go remove office, as she call am just now, office fee, nenemi fee, nenemi fee, even go reach transport, she go come remove am. At the end of the day, let's assume say they give am 3 million. At the end of the day, she go come remove, remove, remove. The money wey go remain no go reach 200,000. She go come say, after expenses, or as they deny the, before they deny the visa, this is the remaining money. And whereas she no submit, she no pay any office fee. She no pay anything, visa fee or whatsoever. She no pay anything. You see the trick? You see the trick of the 419 she's playing? Eh? Disgrace dey fear God. You no even get the fear of God at all. And that's the most painful part of it. Even person wey no born for life, you no go act the way you dey act. Not to talk of you forget say Deborah, dem rape you, take born her. Armed robbers rape you. You no go even say make calamity no go fall on top her head. Make you stop to dey scam people money. No, your conscience no go even tell you to stop. Your conscience will not even tell you stop. Enough is enough, because enough is enough is becoming too much of you. Is anything by thing you dey scam people. Everything by thing. It's not nice now. It's not good. It's not good, this prophet like Grace. It's not good. It's not good at all. Truth be told, when we listen. Money, I'm the one using my money to refund it. No vendor give me money to refund for clients. But MC betrayed me in many ways, but I overlook him as a mother. He said the MC betray am in many ways. That one talk say because he dey dash her money, as people dey cry for their money wey she scam, wey enter her hand, she expect make as she block those people wey she don scam money, so make he also block them. Make he not give the feedback. As that one come out on social media now, come cry out say thousands of people are crying wey this prophet like Grace scam. That is why she call him a betrayer, because they are partner in it. How come this one now come dey cry out? That's what she meant by he betray her. Then Disgrace, if you call prophet like Grace, if you call him betray, you wey dey scam people of their hard-earned money, what is the world going to call you? What? A scammer like you, what are we to call you? So people tears mean nothing to you. People pain mean nothing to you. People frustration that you cause on them mean nothing to you. Right? E no mean anything to you. Make we play am. Don't want to drag anything with him on media. No. Now that he has come to media, also I just put to bed. I don't have anything to drag with him on media. Let's look how the media fight that is fighting me will go, and let's look how we will end this. At least when issue happen, You are not supposed to look how the people fighting, how the fight is fighting on media will go. Refund the money of the people you scammed. Make you get shame. I go on, go on, but make juju no go kill you. Refund their money. Prophet like Grace. Prophet like Grace, refund their money. Amade Gaza, Gaza, Gaza. Refund their money. Your own too much. Refund back their money for them. People work for their money. You go just sit down, you dey find strategy wey you go use take scam people. You don't even think the other part to say, "Ah, how will they feel?" You know what it takes to sell all you have to want to japa, and once 419 will just take the money from you and nothing will happen. Nothing happen about your japa. It's frustrating. Make people don commit suicide for your care. Prophet like Grace, refund their money. They say some get stroke now. You don work, you don do diabolic things, take call their name. They say some get stroke. Some now they are sick. Some now they paralyzed. Some now they get heart problem. You no reach you do. You know how you take send spiritual lizard for my that medicine. You know as you take send spiritual lizard enter her body. Wey come dey, that one lizard come dey waka for inside her body. Na your work. That's what you do. Evil. This six half dozen wey you go buy now with heavily money, if people come spoil them tomorrow, cause them pain tomorrow, will you be happy? Will you be happy? Will you like it? It's not good now. That's why you should change. Because this evil seed, e no go go scot-free. It's coming back to you. Whatever a man sowed, he will surely reap it. This evil seed you are sowing in people's life is coming back sooner or later. If you are not ready, start reaping it. Na to go buy six children for market. Na buy like that. Na that will be happiness. If when there is no happiness, there is no happiness. Okay? People wey see God give them free of charge. No, pikin no dey give person happiness. If you no fit get the happiness in you. People wey God give free of charge. Pikin never give the happiness if they no fit get the happiness. Not to talk of you wey go buy for market any way by way, put it together, shake it together, impress mommy love on social media. As if say I send your papa. As if say I even notice whether you dey exist. We dey do with me. Na grandmother I'm expecting, grandchildren, not be to come dey buy children for market. No, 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 no. Thank God. And grandchildren, people like us dey wait for. Sooner or later. Not be daughter. Yeah, bring two for this side. Oh yeah, you go, go. Oh yeah, take money. I'll give you so so million. Carry two come. You bring one come. You nah. Just to prove a point. All the way, all the way. Make we listen, oh jare. Please, guys, thumbs up this video. You're not thumbsing up. For sure, many More than thumbs up this video, lovely people. Thumbs up. Ije. Una no even dey thumbs up this video. Eh, me I even dey talk since I no even share my video sef. Funny enough. Make we listen, make I share. Please thumbs up this video. Few people that come through him, the ones that have submitted, they have submitted, they still drag me for their money. I've returned. He know. If I have not returned money to people from MC side, I've returned more than 100 million. Imagine. He say, I wish that one say na lie o. The money wey don return never even reach 20,000. I'll come and play that one later. Never even reach 10 million wey don return. That one do video say never even reach 10 million wey don return. But come to think of it, she's not saying that money wey she don return is more than 100 million. Just calculate. Imagine money wey she scam people. It should be more than 500 million. The way I'm looking at it. If she claims she don fit return 100 million, which the MC, the partner in the scam, said money wey don return never even reach 10 million to people. If she claims say money wey she don return don reach 100 million, meaning money wey she scam people no be small money. The money plenty. Meaning the money wey she scam people no be here. E plenty. One woman say, as she scam people, she go shatter baby things. She wan impress. Na that one she first video. She wan impress social media. Say she shatter baby things with people hard-earned money, with people pain, with people frustration, with people sweat, with people expectation. To japa, you frustrate their life, to want to enrich yourself, to prove a point. How your own go take better for you, make I see am. You dey spoil people own, spoil people effort, destroy people hard-earned money. You go take am, you say nothing dey happen, you go dey give them one one naira, one one naira after you don jeopardize their plan. Then you expect make your own better for you, Prophet like Grace. Make I see why your own go better for you. With all this baba seed wey you dey sow for people life so. With all this evil wey you dey do to humanity so. Make I see how your own go take better for you. No be to buy six dozen children for market o. No be like that o. No be like that o. Yeah. No be by like that. No be by like that. I no wan talk wetin pass, wetin I no wan talk am pass like this. No be by like that. But the end shall tell. With this evil seed wey you dey sow for people life, this pain wey you dey cause people by scamming people on a daily basis, make I see why your own go better for you. Make I know why your own go better for you, because you are doing too much. Upon us, your name don scarce for this social media. How you dey scam people with different different things, you still have the mind to continue. Now, after you buy six dozen of children for market, now IVF part 1, IVF journey part 2. So you wan sell, you wan do series of different different talk about IVF, because you know say a lot of women are out there that are so desperate that is in need. Anything by thing, they are ready. You wan see you use that one. You don see dey use that one, dey scam people already. You don see dey use that medium, dey scam people already. You fail to say the truth. You fail to open up the truth. How come about half dozen? You refuse to say the truth the way it is. At first, it's not a mountain where you go. Jeremiah Mountain. Na I give you miracle. Later, you come out to go and say, IVF, nenemi, IVF, nenemi. You think people are dumb? Some people might be dumb to you, falling into your 419 skills. Not everyone that is dumb. Not everyone. Not everyone. All the proof. And this money I return are money that I'm not supposed to return. Because there is no agent that will do visa for you and you will deny. He will not refund your money to you. There is no agent that will do that. Disgrace, your case is different. You are not an agent. You are a scammer. Prophet like Grace, you are not an agent. You are just a scammer. You no get anywhere wey you dey submit. Not to talk of they approve, they no approve. Out of all, no one. Give evidence of you submitting at all. Not to talk of they come receive rejection or whatsoever. You know, you no be agency. You are a scammer. That's what makes the difference. You are a scammer. Your source is not a resource. It's not a resource to get visa. You are just a scammer that is ripping off people hard-earned money, claiming to be an agency, whereas you're not. Okay? That makes the difference. There's no agent. Abeg, I no dey see thumbs up. I no dey see, my comment section just stand still. Even as I dey, because of network, I stand dey do this video. E no easy to stand. No comments, no thumbs up, nothing, nothing on this video. And una just dey there. Dey listen just like that. No thumbs up, no share, nothing, nothing. Ah. Not good though. Please, guys, thumbs up. Sign you as an ambassador, also take you a trip to outside country, to South Africa. Also, I don't want to go deep. I don't want to say anything. But MC, I just want you to know that the video you did, I saw it. And people should not drag me for no reason, because it's not going to be good for me. And people should not drag you for no reason. When you scam people of their hard-earned money, people should not drag you. Ah! Oh God. Jesus. You are heartless. Prophet like Grace. Prophet like Disgrace, you are heartless. People should not drag you for scamming millions upon millions of naira from people, for poor people that gather their life all together, sold all they have together to japa. You scam them because you know they are vulnerable, they are desperate to leave Nigeria. And you are telling them they should not drag you. You jeme oh. Ew. Social media, I be not there again, but I bless I will come back full time for this matter. When I'm done with this issue, I get inside.